tama? Time pass de khai tong tama ang ba? Tani, tani time pass le khaisinai tang ang le. Hinkhe tama ba? Taksa ba ano nini family bai malai rw maya lang ba? Aswk sajak kwdwkma khe sasi. Aswk de kirijak tonglang tama hinkhe? Malai rwnai kang bo. Ani nok rok pa kaham khe sagra ko. Hai khosi. Tabok sasi saya kho phu. Ang siya. Jekhe bas malainai khwna. Ama, ang bo nogo twi phailo ho. Tama, tama no? Bwrwi. Ulai ama, phaidi noksingo. Boni bumung hinkhe Sakshi. Tama, sexy? Sexy ya, Sakshi si ama. Hello, aunty. Tamani ama kele phai pelang bo? At least kok pha sajdi kana. Bui tama wansuknai ta. Je pha wansuk tong pai thung. Tani nwng le aswk daiti toi phailang ba ha? Nwng tang twi saroni kamai di tong nini okat di tong. Khwnanai bwle, aswk khorang kotor khe pata sajdi kana. Khwnala thung. Ama bai baba se walai lai tong laio, nwng sanya, aswk tong di. Pa, twma se khesri bo nini ama. Ama Gandhi nogo si thani thangwi kok sai di. Thut, thangmaya, kiri swngsa. Aswk khesri ma rok khe. Nwng si malai musuk jak ble, thang si di, thang di, thang di. Aunty, mungsa swk samung khaijaknai rok de tong? Sadi ko ang bo help khaima ble. Nangya, ang khainai. Ama song, nok hui robai laha. Tama khaijaknai rok de tong kho? Oro phai mai sina phai di. Bokhorok ri ba teisa kaham khe rok maya de. Kaham khe rok di bokhorok ri. Nirok le achai song khorok bwswk ba? Ang bai ani buphayung. Tama ba nini kanchwlwi rok le? Kangkhung rok le biyang kak thang pai bai la? Nwng de rachik na? Tama swng bai la fashion fashion phi. Boni logi o ri tukung mai de tama. Bokhorok hung na dika. Bwkhwnai bai khengjak khe hai muitung rok se kubul kwlai nai la ha. Thasri living room o achuk tong sidi ang phai kok sa phainai. Mairok bogwi na sidi ka, tani narak li ang tonglang ba. Nadi. O khoi khe bo nai sanai na ble. Ang ba mai sok khiliya ble. Nirok sala sidi. Khwnani ama torokno sai rohor di ka. Ama torokno? Tani? Twma pandani bagwi ba okra rok kok sanai na ble. Panda? Raju bai de? Bono ba ang ani dada hai khe sma tong ble. Nwng le aunty no twma hile sai rwlang ba? Aunty ang nogo ma thangnai hando, ulo rogo berai tongphai sinai kha. Bye aunty. Ha, twma samung rok lwnglang bo bisingo hai rok khe, twma rok le ma salang bo nw. Da koto ana phiyok rw sidi. Pa, aswk khesre ma rok nang handle khai maya. Kiri swngsa. Ule, omo nw takni chwrairokni hajakmung. Bahai wngkha miya phro? Nini first time sasural o thangmani? Pa, ta sadi. Hakhe ba buma khesri wng tang. Swtwisa hor chwng phlainai na swk doro. Halwng ka doro. Tei ale continue khaima naliya na. Aswk doro rok bai le bahai khe nukhung khai tongwi nai tang. Hai de tomo. Pa, ta sadi. Ale twi sikiri phlai si. Akon khwna rogo malai kok salai phi sinai ka. Ang nogo ma thangnai le ha. Samung kisa tongo hinkhe ba. Boro ang ba se siya ka. Ano ba obo tani omo hai kok rokno bwsa saya. Ang bahai boni mwkhang naiwi si ma mwnwi siwo. Hai ang bo doroma hai khe acting khai tong ha ta. Bo se kirijak langmani si mungsa chara ya mungsa nungra ya sing tong siwo. Buko aro le sa saphai tei ya ble. Ole aunty si ble. Bobro phaibo aunty. Tabok sok phaiyo. Phaidi oro ani ganda sajok phaigra di. Ani acting bahai wngjak kha. Ole, nwng acting de khai tong twma. Ang bahai kiri langma ta sasti ka. Ang nono nukhe simi pai ha. Nini ama bai ang bahai kanslai bai bwtam hai si ka chwrai phro ni simi si. Loge khe kak laiya. Tak tawi si jani jani nukhung khagwi malai maya wng pai laiyo. Hinkhe chwng nirok chwrai phro ni simi no ani bwsala bai nini bwsajwkno kainai hi chwng kok cha paijak ta. Ani bagwi nini ama ba ano nini photo rok somoi somoi roho hinkhe ba. Hakhe sini haka. Omo kok le thik no. Hei sokni wngani le kuchukni simi mwtai bai si swnai rohorjak hwnwi ya de. Chwng borokno sa saya kho. Hakhe se hindo borokni borok si mili lai hai khe malai pai le ble. Hai no 100% thik. Kwbwi kok sate sate pok sok pai ha. Nini nayok naising tong ha. Boni favorite jaga o. Nwng jaga sible bono ba. Da kon aunty, ola malai lai phina. Tak ba daily sima malai nai le haka. Hai hate. Swbano muita de majak tongla. Aswk ma mokla. Nwng si data rok hai khar thang pai hinkhe. Ang bo thangya ka. Pakka? Promise.